Wart, wir können das Video machen. Geduld, wart.